Indonesia gak sido jadi tuan rumah Piala Dunia U20 ya. Lah ceritane iku krana ana sebagian masyarakat Indonesia sing menolak dengan tampilnya timnas Israel. Iya benar. Lah salah satu di antara yang menolak itu PDI. PDI menolak karena berpegang teguh memegang prinsip apa mbiyen kae Piagam Jakarta apa pembukaan UUD 45 ya, bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia, di muka bumi harus dihapuskan. Karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan maupun pri keadilan. Itu dasarnya PDI menolak timnas Israel karena Israel salah satu negara penjajah Palestina. Begitu juga tidak hanya PDI, PKS pun menolak dengan argumen yang sama, dengan dasar yang sama. Mung ceritane Pak Jokowi sing notaben juga kader PDI tenjih Pak Jokowi tidak menolak timnas Israel dengan argumen jangan mencampur adukan olahraga dengan politik. Iku nek cara jenengan piye lah ngene iki. Jajal di ongan-angen. Pancen peraturan pembukaan UUD 45 tadi kan benar. Saya yakin Pak Jokowi juga tahu. Sedangkan kita memahami olahraga tidak boleh dicampur adukkan dengan politik. Itu bahasa benar apa salah? Nek setahu saya, interaksi warga satu dengan yang lain, baik itu satu berarti orang dua maupun lebih, itu bisa menjadi terjadinya hukum, bisa menjadi terjadinya hukum, bisa sesuai hukum, bisa melanggar hukum. Ketika melanggar hukum, maka pemerintah harus mengatur. Aturan pemerintah tentu ketika pemerintah mengatur warganya tentu membutuhkan undang-undang. Undang-undang butuh politik. Apa meneh kok olahraga yang skalane skala internasional. Lho dodol klambi. Klambi iki tukune biyene ning luar negeri. Klambi bekas. Didol ning Indonesia. Dodol klambi wae butuh politik. Apa meneh olahraga. Iku nek cara pemahamane kula ngono. Jadi secara umum interaksi dua warga ke atas itu membutuhkan politik. Apalagi interaksi dengan orang lain, interaksi dengan putranya sendiri itu membutuhkan politik karena suatu saat ada kekerasan rumah tangga, KDART, akhirnya terkena hukum butuh undang butuh politik. Jadi setiap
interaksi dua orang ke atas itu butuh politik. Kesimpulannya ngono. Sehingga ya ayo mikir bareng-bareng. Kenapa Indonesia sudah jelas-jelas menganut aturan melawan penjajah. Seharusnya sebelum mengajukan proposal untuk menjadi tuan rumah, ditengok pesertanya siapa saja. Ada negara penjajah apa tidak. Itu pemerintah harus cermat. Lah saya mengatakan demikian ini bukan berarti saya gedeng sama Pak Jokowi, enggak. Tapi saya ingin bertanya sama Bu Mega, upomo petuk, tapi yo tangeh lamun mosok Bu Mega petuk karo aku wong desa, kan gak mungkin lah. Iku tamani, iku taroji mungkin. Tapi upomo petuk menawa yo tak wanek-wanekke takok. Takokku ngene. Nek PKS menolak timnas Israel dengan argumen Israel itu negara penjajah. Kemudian Pak Jokowi menerima timnas Israel berargumen olahraga jangan dicampur adukan dengan politik. Pertanyaan saya, kira-kira mana yang lebih berpegangan dengan 4 pilar? Pak Jokowi atau PKS? Itu pertanyaan saya sama Bu Mega maupun kader-kadernya. Ditambah lagi ceritanya pernah ngangkat seseorang menjadi anggota BPIP. Orang yang diangkat mengatakan agama musuh terbesar Pancasila, sekalipun ceritanya wis direvisi. Tapi setelah itu ada RUU HIP. Revisinya ucapan agama musuh terbesar Pancasila kira-kira terpatahkan dengan pengajuan RUU HIP apa enggak? Dikuatkan lagi. Ono salah satu di antaranya yang lain anggota BPIP tidak suka sama ibu-ibu yang menghadiri pengajian karena dikhawatirkan nanti anaknya tidak terurus, setelah tidak terurus terkena stunting. Terus ono meneh kejadian KM 50. Ono meneh ceritane hari buka bersama gak oleh. Sing paling aku gak paham, salaman karo putune Kanjeng Nabi ceritane hari dipecat. Upomo kabar iki bener. Upomo bener. Apakah mereka itu layak kita sebut mampu menjaga NKRI dari 4 pilar? Kira-kira wong ngono kuwi mampu menjaga 4 pilar dari negara tercinta ini apa enggak? Niki nyuwun sewu, kawula mboten kok gething kalih siapapun termasuk Pak Jokowi. Aku gak gething. Nek aku gething karo Pak Jokowi jenakane aku melanggar dengan agamaku. Krana apa? Krana guruku pernah mengajarkan aku salah satu ayat ya ayyuhalladzina amanu athi'allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Kita disuruh taat dengan seorang pemimpin.
Dan itu dijelaskan oleh Rasulullah, ati'uhu walau 'abdan habasyiyah. Setelah mereka menjadi pemimpin, kita mau tidak mau kita diajarkan untuk taat. Ananging nyuwun sewu para bapak sing ning dhuwur. Kita diajarkan taat, tidak taat buta. Karena ada penjelasan la ta'ata li makhlukin fi ma'siyatil khaliq. La ta'ata li makhlukin fi ma'siyatil khaliq. Untuk itu diajarkan wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kita diajarkan saling ingat mengingatkan. Pada kesempatan ini niat saya ya ingat mengingatkan, tidak geting enggak. Makanya ketika ada permasalahan tentang Kementerian Keuangan kemarin, ada salah satu ulama, kalau yang mengurusi pajak, kalau pajak kok ditilep, ayo bareng-bareng gak bayar pajak. Menurut pendapat saya enggak sependapat dengan ulama tersebut. Krono apa nek aku gak bayar pajak, aku ya padha karo gayus leh. Rabi itu. Makanya saya tidak sependapat seperti itu. Mbok ngene, aku wis bayar pajak lunas leh. Aku wis lunas pajakku lho ya aja mok nyek. Ya mung sithik pajakku paling sekitar 8 jutaan. Alhamdulillah saat ini sudah lunas. Jadi ini semua membuktikan saya berusaha mengambil, memilah dan memilih mana yang baik saya ikuti. Yang tidak baik kalau saya mampu mengingatkan, saya ingatkan. Bukan berarti saya geting, enggak loh ya. Mengingatkan bukan berarti geting, justru mengingatkan itu bukti kecintaan. Anakku salah gak tak elekke, iku jenakane aku njluntrungke njrumuske. Mong ngono ya. Dadi apa iku mau nek ana wong salah kok ora dielekke njrumusake. Nek ana salah gak oleh dibales salah. Ana pajak ditilep terus mau bayar pajak iku gak apik. Krana apa? Wattabi'is sayyi'atil hasanah. Wattabi'is sayyi'ah bil hasanah. Barang elek aja dibales elek, tapi barang elek kudu dibales kelawan apik. Iku ajaran pesantren ngono. Semono uga aku ya gak patek sependapat nek ana Pak Yai pengasuh pesantren anake dikuliahke. Sing kuliah iku menyerap ilmu, kemudian ilmu yang dari kuliah iku apa ya merubah pola pikir pesantren menuju pola pikir kuliah. Lah nek kuliah ning kuliah deknene membawa misi pola pikir pesantren dimasukke ning kuliah ya apik. Apik. Kaya sing wis terjadi akeh pijaan-pijaan teori pendidikan sing nyadur nggunakake teori-teori pesantren kan akeh. Ngono nggih. Lah tapi sing aku gak sependapat nek teori pola pikir perguruan tinggi digawa ning
pesantren. Aja salah paham. Apa berarti aku gething karo perguruan tinggi? Oh, dak. Anakku ya ana sing kuliah. Anakku ana sing kuliah. Mung ketika berangkat sering saya ingatkan, jangan sampai akidahmu yang dari pesantren dikalahkan dengan mereka. Sebisa mungkin kamu harus mempengaruhi mereka. Ojo kok kowe sing dipengaruhi mereka. Kamu mempengaruhi mereka. Karena apa? Saya tidak antipati dengan perguruan tinggi karena wong Kanjeng Nabi dhewe ae ngendikan utulubul ilma walau biswin. Carilah ilmu sekalipun sampai ke negeri Cina. Kira-kira ini ilmu agama apa ilmu ekonomi? Nek menurut pendapat saya ini ilmu ekonomi. Kalau ilmu agama gak mungkin dikon golek ilmu tekan negeri Cina. Krana apa nek golek ilmu agama ning negeri Cina ya taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Ngono ya. Jadi ini ilmu ekonomi. Lah yang boleh pergi ke sana itu yang akidahnya sudah kuat. Sahabatnya Kanjeng Nabi sing ngleksanakake utulubul ilma walau bisin sapa Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas itu salah satu sahabat yang akhirnya hijrah ke Cina. Insya Allah akidahnya gak terpengaruh karo wong Cina. Krana apa? Sa'ad bin Abi Waqqas termasuk sahabat Asyrah al-Mubasysyarah bil Jannah. Wektu uripe iku wae wis dicadhang swarga karo Kanjeng Nabi. Oleh krana yakin ora terpengaruh dengan akidah mereka, pola pikir mereka. Lah, kembali ke permasalahan puterane pengasuh pesantren. Aku mau ngomong gak sependapat nek dikuliahke sing akhire ilmu hasil perguruan tinggi mempengaruhi ilmu pesantren. Krana apa? Krana secara umum biasane nek wong kuliah kuwi ya rada seneng karo kedudukan biasane ya. Rada seneng kedudukan bahasane apa hubbul jah apa. Lah nek wis terjadi hubbul jah terus dek nenek menjabat suatu jabatan nggawe keputusan orang gunakake teori yang diajarkan pesantren tapi nggunakake teori yang diajarkan di perguruan tinggi. Ndelalah iki letak perbedaannya kan ngene ya. Nek pesantren ketika belajar kan landasane Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, belajar menggunakan otak diimbangi dengan iman. Itu teori pesantren. Tapi nek ceritane perguruan tinggi mengedepankan otak imane mbuh engko. Ngono ya. Sing sehingga terkadang menghasilkan pola pikir yang berbeda antarane perguruan tinggi dengan pesantren. Dadak upama salah iki upama salah. Contone wingi. Ono permasalahan nek gak salah toa. Saya tidak nyinggung masalah toa itu benar apa salah, saya enggak nyinggung. Yang saya singgung teori penyelesaiannya. Pada saat itu ada yang tidak sependapat terus demo. Nek coro teori penyelesaiannya pesantren yang ditawarkan pesantren yang dididik melalui pendidikan pesantren mestine nggunakake wasyawirhum fil amr sing demo dijak musyawarah wa amruhum syura bainahum. Nek
Pancasila ya sila keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Elingku ngono nek salah ngapurane. Itu teori yang ditawarkan pesantren tidak musyawarah. Kamu kok enggak sependapat dengan aturan yang saya buat, mana yang dianggap salah. Kalaupun terjadi mujadalah ya wajadilhum billati hiya ahsan, itu teori pesantren. Lah kemarin di demo Odak menggunakan teori agama Al-Qur'an, cara penyelesaiannya yo gak nggunakake teori Pancasila, sila keempat. Malah nggunakake dekne duwe kanca apa kae sing seragame loreng apa kae. Sing seragam loreng diapelke. Iki nek cara pahame kula membuktikan lho kancaku yo akeh. Akhire teorine teori menang-menangan. Lah nek wis terjadi ngene iki, di sisi yang lain beliau itu anake kiai. Murite bapake sing wis mulih dadi kiai arep elek-elek kuwi guse, gak wani. Gak elek-elek. Quran ngakon wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Akhire meneng. Bangsa wis meneng wong sing demo mau semakin demo. Puterane kiai sing dikuliahke iku mau didemo, alumnine bapake gak tegel, akhire ngiloni. Akhire ana alumni sing wis dadi kiai ngiloni karo Gus sing teori penyelesaiane ngono iku mau. Lah ngene iki nek cara kula, pendapete kula iku jenengane Abdullah. Mulakno yo bahaya banget oleh cah santri oleh kuliah. Wong anake kula nggih kuliah. Mung ketika berangkat kuliah akidah teori berpikir pesantren jangan sampai luntur. Ngoten nggih. Sebisa mungkin mempengaruhi mereka. Kalau tidak bisa mempengaruhi mereka, minimal tidak terpengaruh. Niku maksudnya kula. Krana apa? Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadhiri sa'ah. Untuk itu, berdasarkan pola pikir yang saya sampaikan tadi, yang tidak saya dasari, tidak saya landasi apa geting gak, tapi saya landasi teori-teori pola pikire apa pelajaran Al-Qur'an maupun hadis. Sehingga upama 2024 kok ana sing luweh apik, ya aku milih luweh apik. Luweh apik ukurane piye? Ya kira-kira sing iso njaga apa empat pilar. Lah nek ana wong ngomong agama musuh terbesar Pancasila, ana wong usul RUU HIP, ana wong gak seneng karo majelis taklim, ana wong gak seneng buka bersama. Bahkan salaman karo putune Kanjeng Nabi wae gak oleh. Iki nek cara kula saya ragu, mungkinkah mereka mampu menjaga empat pilar. Kalau ini terjadi, moko sering terjadi gocrek terus ning Indonesia. Mulane aku selagi ono calon pemimpin sing saya yakini mampu menjaga empat pilar, insyaallah tak pilih. Mung ceritane iku. Kapan nono sing apik ceritane rada dirusoi ceritane. Upama kabar iki bener, maka wong sing mampu melindungi menurut pendapat saya wajib melindungi.
wajib melindungi. Mung nek aku wong gak mampu yo gak wajib iso ku ndongakake. Wajib melindungi. Mung ketika melindungi yo aja salah paham, tetap menggunakan 4 pilar, ojo berlebihan. Tetap menggunakan 4 pilar. Iki mau aku nyinggung iki buta iku kowe gen gak ngantuk ya. Gen gak ngantuk. Iki ngapurane Pak Jokowi. Bukan saya membenci, tapi saya saling ingat mengingatkan. Krana napa? Gak oleh membenci. Kita dianjurkan apa mau ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Ati'uhu walau abdan habasyian, akan tetapi kita dianjurkan untuk saling mengingatkan watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Juga ketika ada yang elek ojo diwales kelawan elek itabi sayyi'ah bil hasanah ngono ya. Ana penarik pajak apa rodok nilepke pajeke upama terus diwales nek ngono aku moh mbayar pajak nek kula gak sependapat. Kula saiki alhamdulillah wis lunas pajake kula. Ngoten nggih. Niki krana apa? Krana kula kepengin dadi apik. Aku dadi apik, warga Indonesia dadi apik, negara Indonesia dadi apik sing diarani baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mesti enak. Golek ekonomi enak, ngibadah kepenak, gak ana sing rusuh ya ora rusuhan. Tanggane ngibadah sesuai ajarane agamane tanggane ya den. Awake dhewe ngibadah nggunakake teorine agamane awake dhewe gak ana sing rusuh iku jenengane enak kepenak sesuai ajaran agama Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah niki napa? Sa'atil ma'isyah karo mulazamatil ibadah. Jadi hasanah fid dunya kuwi ekonomine lancar, ngibadahe aman. Wa fil akhirati hasanah. Bidukhulil jannah. Iki rek padha karo sila kelima. Apa sila kelima ki apa? Wis mbuh kuwi golekane dhewe. Ya muga-muga ana manfaate.